A ver, mi vida. Aquí está tu desayuno. Qué rico. Soy el hombre más afortunado del mundo. Uy, ¿y eso por qué? ¿Todavía lo preguntas? Pues sí. Porque tengo la mujer más guapa del mundo. Y no solo eso, también es la mejor cocinera. Ay, mi vida. Eso lo dices nada más por halagarme. No, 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 no. No es ningún halago. Es la puritita verdad. Bueno, nena, apúrate, ¿eh? Porque me vas a acompañar. ¿A dónde vamos? No hable con la boca llena. Tengo varios pedidos que entregar hoy. Ay, no sabes, mi vida. Qué buen negocio es el de la venta de cosméticos. ¿Sí? Bueno, pero también tiene que ver mucho la vendedora, ¿no? Con una vendedora como tú no me extraña nada que todas las viejas fodongas te quieran comprar tus productos. Ay, ¿qué cosas dices, mi cielo? ¿Y tú? ¿Nada más vas a desayunar eso? Ay, pues es que no tengo tiempo, amor. Me tengo que terminar de arreglar. ¿Pero qué te tienes que arreglar si eres preciosa? Ay, mi vida. Ay, eres precioso tú. Esto está delicioso, pero ya me tengo que ir. ¿De veras? Sí. Tengo una cita con un cliente que quiere asegurar su casa. Yo creo que hay una muy buena comisión. Ah, no. Entonces apúrate, porque quiero que me lleves a bailar el sábado. Si se me hace, te llevo a donde quieras, mi reina. Conste. Ay. Adiós, mi amor. Adiós, papito. Cuidas mucho a tu mami, ¿eh? Ahí te la encargo. Apúrate, mijita. Apúrate con el desayuno. Bueno. ¿Sí? Sí, sí. Voy saliendo para allá. Allá nos vemos. Bye. Ándale, mijita, vete a lavar los dientes. Y tráete tu conejito para que te entretengas mientras trabajo, ¿eh? Mami. ¿Dónde estamos, mamita? Pues estamos en un hotel. Aquí me voy a reunir con varias personas para una demostración. ¿Eh? Siéntate. Tú me tienes que prometer que te vas a portar muy bien y vas a ser muy buena niña para que mamita pueda vender muchas cosas y así gane mucho dinero. Sí, mamita. Bueno, mi amor, espérame aquí. Me voy a tardar un poquito. Pero tú ya eres una niña grande y no te vas a desesperar. No, ¿De acuerdo? mamá. Bueno, no te vayas a mover de aquí. Te puede pescar el robachicos y no nos volvemos a ver. No, mamita. ¿Seguro? Bueno, mi vida. Quietecita, ¿eh? Sí. Hola, pasa. Hola. Vamos. ¿Si es tu hija? ¿Sí? Mamita, ¿estás bien? Sí, niña. Estoy en una demostración. Ahorita no puedo atenderte. Que te vaya bien. Adiós. Muchas gracias por todo, ¿eh? Cuídate. Bye. Elizabeth, mi vida, despiértate, ya vámonos. Ándale, mi vida. Oye, ¿no te dije que no me molestaras? Sí, mamá, pero es que pensé que te sentías mal.
Te estabas quejando. No digas tonterías. Lo que pasa es que le estaba poniendo una mascarilla a una señora y le estaba doliendo mucho. Tiene acné. Cuando yo te diga que no me molestes porque estoy trabajando, no quiero que me molestes. ¿Me entendiste? Sí, mamita. Bueno, que sea la última vez, ¿eh? Sí, Vamos. mami. Y juego con este. Y tú. Ay, claro que me encantó, mi amor. Ay, sí, padrísimo. Oh, qué bonito. Pues es que no sé si mañana pueda. No te lo puedo prometer. Oye, yo también tengo una vida. Ya no me digas esas cosas. No seas cochino. Ajá. Mañana te lo vuelvo a hacer. Hola, familia. Sí, señora Rodríguez, claro. Yo le vuelvo a llamar. Hola, papito. ¿Cómo te fue? Muy bien. Hola. ¿Vendiste el seguro? Sí. Ay, mi amor. No sabes qué gusto me da. ¿Y tú? ¿Qué tal te fue? Mejor de lo que pensé. ¿Así? Me hicieron un pedido muy grande. Oye, y es que eso de juntar grupos grandes para hacer las presentaciones, pues me costé más. Mira, no me tengo que andar moviendo de un lado a otro ni nada. Ah, pues es muy buena idea. ¿Y dónde fue tu presentación? En un hotel. En una suite del Hotel del Bosque. ¿En un hotel? ¿Sí? ¿A poco no es una idea sensacional? Bah, no sé, a mí nunca se me hubiera ocurrido. Pues me funcionó tan bien que ya decidí que de hoy en adelante todas mis presentaciones las voy a hacer en hoteles. Además, como que viste mucho, ¿no? Bueno, viste mucho, no sé. Ay. Bueno, ya sabes, pórtate muy bien, ¿eh? Sí, mamita. ¿Me lo prometes? Sí. Siéntate. Gracias. Hoy sí te portaste muy bien, ¿eh? Eres muy buena niña. Gracias, mami. Oye, mami. Sí. Hoy tenía también granos una señora. ¿Granos? Sí, es que también se oye como que a alguien le ve algo. Ah, sí. Hoy también tenía granos otra señora, ¿tú crees? Bueno, ya vámonos. Está lleno el mundo de mujeres granosas. ¿Qué estás haciendo aquí? Vine a ver si te estabas poniendo una mascarilla, mamá. ¿De qué estás hablando, niña? Ya no son horas para que una niña como tú ande danzando por todas partes. Ándele, váyase a su cuarto. Ahorita voy contigo. ¿Eh? Órale, mi amor. Cierra bien. ¿Por qué estabas haciendo igual que la señora del cuarto del hotel?
Mi vida, esas son cosas de adultos que ahora no entiendes. Pero cuando seas grande las vas a entender muy bien. Así que ya es hora de dormir, ¿ok? Buenas noches. Buenas noches, mamita. No, apaga la luz. Bueno, buenas noches. ¿Qué pasó? ¿Qué te dijo? Pues nada. ¿Tú crees que nos haya visto? No, no creo, papito. Yo creo que sí, yo creo que sí se dio cuenta. Pues no, a mí no me dijo nada. Bueno, de cualquier manera, mañana voy a platicar con ella para ver si le saco algo. No, mira, mejor ya ni le muevas, papito. Yo creo que es mejor dejarlo así. Además, es una niña. Suponte que nos haya visto. De cualquier manera, pues no sabe de qué se trata. Bueno, en eso sí tienes razón, ¿no? Te digo, chiquito. Yo creo que es mejor dejar las cosas como están. ¿Y en qué estábamos? ¿No te acuerdas? Pues recuérdame, ¿no? ¿Y tú sabes quién es ese galán? No tengo idea. Pero hay que ponerle una veladora. Oye, es el primer novio de Elizabeth y ya tiene 17 años. No, hombre, yo a su edad ya tenía una lista de ex. Bueno, mi amor, pero tú no te puedes comprar con nada ni con nadie. Ay, mi vida. Ay, espérame, debe ser él. Espérate, mi vida. Es él. Ay. Hola. Tú debes ser Beto, ¿verdad? Sí, y usted debe de ser Sonia, la mamá de Elizabeth. Ajá. Elizabeth me ha hablado mucho de usted. ¿Ah, sí? ¿Y qué te ha dicho? Buenas tardes. Buenas tardes, señor. Bueno, voy a llamar a Elizabeth, ¿eh? Sí, adelante. Elizabeth, ya llegaron por ti. Así que, Elizabeth, ¿te ha hablado mucho de mí? Sí, mucho. ¿Y qué te ha dicho? ¿Cosas buenas o malas? Buenas, mamá. Puras cosas buenas le he dicho. Nos vamos. Sí. Con permiso, fue un placer. Hasta luego. No llegues tarde, mi amor. No te preocupes, papá. Ay, ¿los acompaño? No es necesario. ¿Y qué te pareció el tal Beto? Pues bien, ¿no? Se ve que es un buen muchacho. Más le vale al cabezón porque si no, soy capaz de quebrármelo. Ay, ¿qué cosas dices, papi? Bueno, Bueno, ya me voy. ¿ya? ¿Vas a salir? ¿Sí? ¿Que ya se te olvidó? Acuérdate que te dije que hoy iba a ver el catálogo de una nueva marca de cosméticos que dicen que está sensacional. Sí, se me había olvidado. Bueno. Ay, me despiertas, mi vida. Te cuidas, ¿eh? Uy, voy por mi bolsa, ¿eh? Papito, adiós. Oye, me cayeron muy bien tus papás, Sí, son buena onda. pero me di cuenta de que no te llevas muy bien con tu mamá. No es eso. Lo que pasa es que su personalidad como que... Ay, bueno, no sé, como que chocamos. Pero eso es todo. Oye, ¿por qué te estacionas aquí? Es que me dieron ganas de darte un beso. No. ¡Elizabeth!
¡No lo hagas! ¡Elizabeth! ¡Espérate! ¡Elizabeth! ¡Elizabeth! ¡No! No la toquen, déjenla. Llamen una ambulancia. ¡Rápido, una ambulancia! Elizabeth. Elizabeth. ¡Déjenla! Afortunadamente no pasó de varios huesos rotos. Dios mío. Gracias a Dios no pasó a mayores. Pero lo que me preocupa es por qué lo hizo. ¿Tiene usted idea por qué lo hizo? No, yo le juro que no. Está bien, muchacho. Tiene que entrar a terapia. Es muy importante que descubramos qué llevó a Elizabeth a tratar de hacer algo así. Sí, doctor. ¿Qué pasó? Elizabeth trató de suicidarse. ¿Qué? ¿Pero por qué? Eso es lo que vamos a tratar de descubrir. Ella necesita de una terapia. Hijita, ¿qué te pasó? ¿Por qué hiciste eso? Habla, hija, por favor. Dinos qué te pasó. Es que de repente me vinieron a la mente los sonidos de mi recuerdo. ¿De qué hablas, hijita? De esos sonidos. De esos sonidos que escuchaba fuera del cuarto del hotel donde tú te encerrabas, mamá. ¿Te acuerdas? Eran los mismos ruidos que hacías cuando hacías el amor con mi papá. ¿Qué? Ay, mi vida. Estás muy afectada por lo que te pasó. Necesitas descansar. Tú te acuerdas bien de esos sonidos, ¿verdad, mamá? De los sonidos de mi recuerdo. Elizabeth estuvo a punto de perder la vida porque no pudo superar el hecho de haber presenciado las infidelidades de su madre. Elizabeth entró a una terapia y hoy es una mujer sana y feliz. Amigos, sigan ayudándonos, mandándonos sus casos, por favor. Gracias. Y no olviden, vamos el 6 y 7 de diciembre a dar un paso más con el Teletón. Mujer.